Herkese merhaba. Bugün sizlerle kış aylarında yaşamış olduğunuz öksürük, boğaz ağrısı için harika bir tarif vereceğim. Bunun için çubuk tarçın, bal, limon ve zencefil kullanacağız. Şimdi tarifimize başlayalım. Şimdi ilk olarak böyle küçük kavanoz kullanıyorum. Tabanına zencefillerimizi böyle muz dilimi şeklinde dildik. Şimdi tabanına bunları yerleştiriyorum. Yerleştirmemin ardından balımı ilave ediyorum. Balı kullanırken tahta kaşık kullanmanız daha faydalı olacaktır. Bu şekilde. Üzerine bu şekilde şimdi geçecek kadar bal ilave edeceğim. Sonrasında da kenarlarına limon dilimlerini yerleştireceğim. Bu şekilde kestik. Şu kenar kısımlarından duracak şekilde diziyorum. Sonrasında tekrardan zencefillerimi yerleştireceğim. Bunu yani yüksekliğine gelene kadar devam ettireceğim. Yine tekrardan bal ilave ediyorum. Şimdi bütün bir adet zencefili tamamını dilip içerisine dizdim. Yarım limonu da ince ince dilip kenarlarını dizdikten sonra çubuk tarçın kullanıyorum. 2 adet, küçükmüş. 2 adet böyle çubuk tarçını içerisine yerleştireceğim. Bu şekilde kapağı kapanacak şekilde oldu. Kalan limon dilimlerini de şöyle yerleştiriyorum. En üstüne. Şimdi bu şekilde kapağını kapatıp bir gece oda sıcaklığında dinlendireceğim. Bunu daha öncesinde de ben yapmıştım. Gerçekten faydasını gördüm. Yani ilaç kullanmadan boğaz ağrınızı, öksürüğünüzü kesebilirsiniz. Böylelikle de bağışıklığınızı kuvvetlendirebilirsiniz. Umarım sizlere de faydası dokunur. Teşekkür ederim izlediğiniz için.